kumpasudung, welcome back to my YouTube channel. Silo appíng émbum sé ngolu ukum sok appíng ako bagot kumpasudung. Odokké tin bosor ajo ignore to, mayum mengkari sumnila, ajo betpala dak. Sumdak hena ma pota. Odokké ngo supak ukum so dungku. Corona sok lang appíng kindai bondo sondo billung émnam dém. Odokké ngolukké exam sin arombo dunggaboi, supak exam postpone, exam imabo pare. So, imabo laipé mépoi ngo, karon ngo porima dungkai. So, porima dula ko mépodung mane. Exam imabo laiyo. Dei mala ngo ukum so ngrap dui émnam sulangkula. Sé kato malo konno ngo. Sé guitar sém rom na gítakku. Sé kangtoka. Sé kato. Sé guitar sém ngo 4000 ko bigela rom na gítakku. Kapé émna, ukum so ngrap dute lingam. Ajjoko manitsula, lédípé mannangé sin. Sékai gan mo pamulo, ei ngo mankindak da, so bikang ngo mankindak da émna. Just, are karon ngo guitar speed limang. Dagom sin, just fashion mane, ili dagai, so, are karon rom na gítakku. So, nolum sin agom ko lupa na madung ngo. Séko supak, ukum so dungap dungku sin ngoluk, ajon, ajon khéndé dé. So, bulu ngrap ukum so dungap, nolu sin sékai jodi gan ko moldang mulo, sékai jodi solo dang mulo, sékai dum dum ko dam dang mulo, bulu kangkanopé damni sutoka. Ngrap supak time sé ko, iki supanam time dé, karon bondo hin paldung. So, nolukké mara kinmang ngarem bulum. Andang supak ngo sém, guitar sém unboxing popé, odokké supak ngolu udi dokol gíyé, mane ngoluk mama bulukké, udi nohoi, sorry, onno phokonno. Ngolu Mising okkom dang kinma, please comment bilangka. Oka, ngo kabi mul bolot aji ko bona. Win, onno phokonno, onno phokonno. Apin chut goram nung apa, so apin chut god dokol gíyé supak, mama bulukké. Nolu video kangkason kam ason, ngo agot do ebar ko je, mama gomodok, video moka mani, sék sék video kar sin kinye, oka sék sék kamar sin description mo link darak, please kangkítoka, ot kinye sé gomma sin, odokké supak kai, guitar sém unboxing polapé, odokké ajong manbi, odokké bolok gíge gula, kangkanam mangké nolum tongkanipé, gan san, soman, kangkanopé, so kalo toka, supak sé guitar sém unboxing polai. Ka ségi ngok guitar dé, sé ngok guitar dé, kato, odokké ngolu Mising pé sé guitar sok amin dune, please comment bilangka, supak ngok kinma da. Odokké ségi mo, ngok sé guitar dé, Signature brand do guitar kato. Mane kom budget do bí, sé guitar saida gamna ngom ajon ko ludagai. So, bí mane ekdom guitarist bona. Guitarist mula ayo kangkang kinda bong guitar bikoyem. So, nolu jodi sékai bo rélí dang mulo, Flipkart do rélaye, Signature brand nan mule paye. Kom budget do kangkang sé guitar parak, odokké manporak sin guitar saipé, comfortable dak, smooth dak sin. Odokké sékai ké jodi budget dé besi dang mulo, bulu Yamaha guitar rélaye, Yamaha guitar ai pai dak. Sékai jodi rélí dan dang mulo nan, ngok palor palo video bona, Yamaha brand dait ko aidak. Odokké supak ngo bolok gígela, nolum bolok kangkano gan san mogela, nolum tongkan bipé, odokké. Odokké purta ko ngo, supak mama buluk ukum sopé. Guitar hogo popé. Hello. Oh, ngo gípura na ready dong kata tringa. Aduh, donam tena aku. Kata tringa. খাইছে, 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 খাইছে। Niyom moyo na? খাইছে। Okol ngolu Mising ko ono kono okol na? Apin chut god. Oh, apin chut god dong kata. Soko ko doson. Udu. Kitab, poisa, amun, mobile kan TV to tu. Sinsro mobile lagi manun mabi to mobile ko. Okol sudga poin me okol ya bona be. Oh, niyom na de. Mobile japa na nei. Supak ngo doge dingela, hajjo ko somai na na dung. Ya dung kato singer, local singer. Oka hajjo appíngé phurti bona doge dingela. Kato dek gan ko no dung. Kato bulu appíng gan ya silo. Supak ngolukké gan mosai ko. Supak ya ko moe. Ya, ista to. Agot dok tapu akon gan mon tani gai. Ya. Mo ajek ri mankin mam, tapi ajok try laga. Hey, hey,